ဥပုသ်နေ့မှာ အထူးအားဖြင့် ကျင့်သုံးဆောက်တည်လေ့ရှိသော အဋ္ဌင်္ဂဥပုသ်လို့ခေါ်တဲ့ ဥပုသ်သီလ ပေးပုံယူပုံ ဆောက်တည်ပုံလေးကို ဓမ္မဒါနပြုကြရအောင်။ Mayaṃ bhante saṃsāravattadukkhato mocanatthāya tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasampannakataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasampannakataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasampannakataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Niccaggītavāditavītukadassanamālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ no puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ no sīlaṃ bodhi ñāṇassa paccayo hotu. Imā bhāvanā nibbānassa paccayo hotu. Tisaraṇena saha saṅghaṃ samannāgatā uposathasīlaṃ sādhukaṃ katvā dhammapamādena sampādetha.